chauffage. Putain, merde, voilà la voie de chauffage. Putain, on a mis le voie de chauffage. Ah merde. Ah putain, chier. Comment on fait? Oh là là, pas là. On va t'engueuler pas, Nico. Sur la colle? Ouais. Non, non, on va pas mettre la colle. Ah, super, lui. On en a pas une autre. C'est bon, il y a celui-là, il y a celui-là. Il y en a des arbres. Il y en a, ouais, bah. Puis regarde, il reste les gros, attends, ça va. C'est bien le copeau aussi, là. Ah oui, pour les poules. Ouais, pour les poules.